Muhammad Faiz, 7 tahun, siswa kelas 1 sekolah dasar anak dari Jamali, warga desa Ngepeh, kecamatan Loceret, yang ketika itu mengisi liburan sekolah bersama orang tuanya bertandang ke rumah kakeknya di desa Kepanjen, kecamatan Pace, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Sebenarnya Faiz sudah 2 hari bersama orang tuanya di rumah kakeknya. Ketika bermain bersama 4 temannya di belakang masjid, Faiz melihat ada burung masuk ke dalam paralon pembuangan air hujan pada sebuah bangunan masjid. Bersama temannya, Faiz berupaya menangkap burung itu. Karena burung masuk paralon, tangan Faiz dimasukkan ke dalam paralon untuk meraih burung. Tetapi naas bagi Faiz, ketika tangannya dimasukkan dalam paralon, ternyata di dalam paralon ada besi cor, sehingga tangan Faiz terjepit tidak dapat ditarik keluar. Keempat temannya berusaha menolong, tetapi nampaknya tangan Faiz makin terjepit, sehingga temannya berteriak minta tolong. Karena merasa sakit, Faiz menangis meronta, sehingga mengundang banyak orang datang untuk melihat kejadian itu. Warga yang datang berusaha menolong Faiz dengan alat yang dibawa. Bahkan salah seorang warga menuang oli dari atas bangunan dengan harapan dapat melepas jepitan besi cor. Tetapi nampaknya upaya itu juga belum berhasil. Akhirnya warga memahat cor dengan petel. Tetapi rasa sakit yang dirasakan Faiz terus menangis, sedikit demi sedikit cor dapat dipahat, hingga dapat memutus paralon sehingga besi cor dapat terlihat. Setelah 4 jam berjibaku, akhirnya tangan Faiz dapat terlepas dari jepitan besi cor. Yudi, ketua RT setempat, mengatakan ketika itu korban bersama temannya bermain di belakang masjid. Ketika melihat burung, dia berusaha menangkap burung yang masuk ke dalam paralon hingga tangan korban terjepit. Ya, kira-kira ada 4 anak di sini main-main di belakang masjid. Masjid ini tadi salah satu korban anak ini melihat sosok burung, ada burung yang masuk dalam paralon itu. Paralon, lalu anak itu berinisiatif mau mengambil burung yang dalam paralon itu, dan nggak taunya ya di situ ada besi yang bengkok begini, terus masuk nyangkut di tangannya anak. Kejadian itu membuat warga berdatangan ingin melihat dari dekat, hingga suasana masjid menjadi ramai setelah korban dapat diselamatkan. Semua orang bernapas lega dan membubarkan diri pulang ke rumah masing-masing. Dari Nganjuk, Jawa Timur, Tim Liputan Nganjuk TV melaporkan.